Шаерамы Ленинлы сизьым синпелетъёс нимысьтыз утисько. Соос лулчеберетмы, историмы сярысь верась шыкысэ пыртэмын. Ӟуч сямен ужкагаз «Объекты культурного наследия» шуыса нимаське. Котькуд синпелет элькун кивалтэтлэн нимысьтыз пуктэтэныз юнматэмын. Соос пӧлын туж тунсыко объектъёс но вань. Кылсярысь, «Динамо» стадионэз котыртӥсь кенер, Алнаш ёросысь Бадӟым куа, Вавожысь нырысетӥ тракторлы сӥзем синпелет, Дэбес ёросын Сибирь сюреслэн иськемлэсь бадӟым люкетэз. Ӵапак историмы, лулчеберетмы сярысь верась объектъёслы сӥзьыны ӵектӥсько туннэ «Малы ке шуоно» программаез. Ӟечбуресь! Нош туннэ куное Анатолий Чирков, Эгра ёрос администрациысь лулчеберетъя ёзэтэн кивалтӥсь. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь! Анатолий Григорьевич, вералэ, пожалуйста, вот Эгра ёросын кӧня сыӵе объектъёс, кудъёсыз культурное наследие списоке пыртэмын? Вань-а соос? Эгра ёросын, мон тазьы шуысал азьло, 55 синпелет. Соос вань ведь тоже, шуоно ке, так со узырлыкез Эгра ёрослэн. Но куатез пыртэмын со тани ӟучен вераса наследие шуыса соос. Куинез черк, кудӥз этапная тюрьма Бачке ёросын. Со тоже, со, потому что калыклы кулэ. Соин ик со бордын, соос утён бордын ми трос ужаськом. Тани мон программа кутсконаз верай, быдэс элькунын сыӵе сизьым синпелет Ленинлы. Одӥгез синпелет тӥ дорын. Синпелет ми дорын. Сое но озьы ик утиськоды-а? Утиськом, сое но озьы ик утиськом, малы ке шуоно со администрацилэн, ёрос администрацилэн азяз ик сылэ, сое утялтытэк но кызьы но уз лу. Малы ке шуоно со, ӟучен вераса, история, сое тоже вунэтыны уг яра ук, соин ик сое тани пиналъёслы но, егит пиналъёслы валтӥськом, кин со Ленин шуыса, малы ке шуоно, ӟучен вераса, историез куштыны уг яра. Тӥ верады ни, тӥляд ёросады вань сыӵе туж тунсыко инты, со Бачке гуртын, со Сибирь сюрес вӧзын сылӥсь тюрьма. Али ӵектӥсько учкыны сюжетмес, бӧрысь азьланьтом вераськонмес. Сибирь сюрес кузя арестантъёс ар но ӝыны пала мынӥзы Санкт-Петербургысен Охотск, Чита яке Кяхта каръёс дорозь. Нош удмурт шаермы пыр синвуэз потӥсь сюрес 217 иськем кыстӥське. Этапной юртъёс кылемын на Дэбесын, но Эгра ёросысь Зура черкогуртын но Бачкеевоын. Интерактивная комната, где экскурсанты могут побывать в роли самих арестантов. Они могут полежать на нарах, надеть арестантскую одежду, походить в кандалах. Гужем толэзьёс Эгра каргуртысь шаертодонъя музей понна пайдаё вал. Ижкарысь туризмъя фирмаосын котырес ӝог ортчиз. Отын ик кенешамын вал Россиысь туризмъя союзлэн улосвыл ёзэтэз кык ӵектосэнызы Эграысь музеез но пыртыны. Эти два проекта у нас относятся к Сибирскому тракту, значит, и носят название. Один из них «Ипчинское подворье», а второй проект, он касается восстановления этапного пункта в селе Зура. У нас есть ещё один этапный пункт в селе Зура, но там не просто этапный пункт, а как бы такой музейный комплекс, куда должна войти гостиница, ой, кузница. Там мы будем восстанавливать этапный пункт, и там, в общем-то, есть ещё казарма офицерских чинов. Та ӵектосъёсты улонэ пыӵатон понна валамон уно коньдон кулэ. Соин ик соосты пыртыны чакламын туризмез азинтонъя элькун программае. Эграысь музей сяна тунсыко проектъёссэс ӵектӥзы Як-Бодья но Глазов. Озьы бере, туристъёс шаерысь уз кошке, оскем потэ, дорамы палэнысь лыктозы. Нош со ватсаса коньдон интыысь бюджетъёсы. Эграысь музей туннэ но коньдон поттыны быгатэ. Со валамон ӧжыт, но коньы борды коньы люкаське. Кылсярысь, Бачкеево гуртысь музей туннэ но быдэс Россиысь мылкыд карисьёсты дораз люка. Татысь музейын уез но ортчытыны луэ. Да, есть такая возможность, но пока никто ею не воспользовался. Нет таких желающих. Опа, это что-то. Это привидение. Посыпалось. Вот точно. У меня сегодня спрашивали экскурсанты: «А у вас тут привидения ходят?» Нет, вот такое. Я говорю: «Да, говорят, что есть, но я, говорю, не встречалась, и сторож никогда ничего не говорил». Ну вот, проснулась. Тунсыкоез, паймытӥсез шаерын ӧжыт ӧвӧл. Оскем потэ, со вань мылкыд карисьёслы усьтэмын луоз шуыса. Тӥни таӵе тани юан ещё мынам шугъяськытэ. Та культурное наследие шуиськись объектъёс, лулчеберет удысын ужасьёс соосты тодо дыр. А нош огшоры улӥсьёсты тодо-а, вот тани со сыӵе, вот сыӵе дуно объектъёс шуыса? Тодо, Лена, малы ке шуоно, соос ваньмыз пыртэмын туризмъя. Малы ке шуоно, тани милям, ӟучен вераса, колокольный звон, черкъёстӥ ветлӥськомы, соос паломничество, со быдэс маршрут, Соин ик туж трос мукет уг тоды, егит калык но, тани тазьы шоро-куспо калык, сыӵе калык тодо ини соосты. И малпасько, азьланяз сое трос тодыны кулэ. Но мон шуысал ведь, со не только наследие, материальное наследие гинэ луэ, ведь со духовное наследие, фольклор но со наследие, со кырӟан но, улон но, выжыос но, со ваньмыз, со асьмелэн узырлыкмы, соин ик со бордын ми трос ужаськомы. Взгляд, ёростылэн юбилеез. Ёростылэн юбилеез тани 19-тӥ куарусёнэ тырмоз 400 ар. Со бордын тани... Да, 400 ар ӵоже со быдӟа история люкамы луыны кулэ. Книга поттӥськом, соин ик книгамы потэ, Игралы сӥзем книга. И туж трос сыӵе материалъёсмы, и тани ми маремез ортчытӥськомы, тӥни та мероприятиемес но воршудъёслы сӥзьыса, ми шуиськом ведь Эгра потэмын, Эгра, Порга, Ворча, сыӵе куинь воршудъёс шуса. И со бордын, со быдэс мероприятиемы тӥни та воршудъёс бордын. И паркмы но милям озьы ик нимаське, ми ведь и пулэсь лэсьтэм сыӵе арбериос, быдэс элькунысь тани кибашлыос ветлӥзы ке, соос милям сыӵе бадӟым кузьым кельтӥзы, милям Эгра, Порга, Ворча нимаське со отын. И туж чебер, и сое ведь отын сыӵе пиналъёс но ветло, туж трос калыкез уг бырло отысь, и весь шуо, ма та означает, малы та Лопшо Педунь, кин со Лопшо Педунь, малы ке шуоно, милям весь шуиськом на Лопшо Педунь, милям со Игралэн шуса. Соин ик и туж сыӵе егитъёс сыӵе тунсыкъясько, соин сыӵе юаллясько, и малпасько, вот котькуд объект, котькуд аслэсьтыз со возьматыны быгатэ ке, вераны быгатӥськом ке, ми солы туж шумпотӥськом, что ми быгатӥськомы со воршудъёсты но, кин со воршудъёс, ма со воршудъёс шуса. И тоже со бадӟым уж. И сям-йылолъёс сярысь нимысьтыз пусъем потэ. Лулчеберетэн, историен герӟаськем синпелетъёс вӧзын вань на мукетыз ар, со сям-йылолъёсын герӟаськемын. Со но асьме историмы сярысь вера ук. Ӵапак соосты утёнэн видео, фотое кельтэ калык творчествоя элькун корка егитъёслэн юртсы. Соослы луыса Россия электрон каталоге 20 котыр удмурт сям-йылолъёс пыремын. Соос пӧлын уйпал удмуртъёслэн крезьзы, ним кырӟанъёссы, Можга ёросысь Бадӟым Сибы гуртысь сюан, ваньмызлы тодмо Гербер шулдыръяськон, выль праздник, Акашка, Дэбес ёросысь Нумыр сюан, асьсэды быдтэм но палэнын кулэм адямиосты тодэ ваён йылол чекан, вожояськон, йырпыд сётон но мукетъёсыз. Та арын ми но ужаськом шуыны луоз, ӵектӥсько учкыны ог 10 ар талэсь азьло лэсьтэм сюжетэз. Со нуны сюанлы сӥземын, али но туж шунытэн тодам ваисько та йылолэз милемлы возьматэм песянай-песятайёслы. Чебер-а, нылпиед пыдэс потӥз-а? Пичи Пурга ёросысь Выль Монья гуртысь песянайёслы но песятайёслы ми выльысь бадӟым куронэн вазиським. Курим тужгес но серемес поттӥсь удмурт йылолэз возьматыны. Кема малпаськытэк соос нуны сюанэз ӵектӥзы. Тани ик удмурт калыклы йырумо малпан 1-тӥ апрель шулдыръяськон нунал воксё но кулэ ӧвӧл. Малпаськоно ке, ар куспын одӥг гуртын 1-тӥ апрель одӥг пол гинэ уг лу. Нылпиос ӵемгес вордӥсько. Собере ӟучъёслэн шузиослы сӥзем нуналэнызы ӵошатыса, нуны сюанэз вашкалаосмы огшоры голян серекъян понна ӧз малпало ук. Серекъян капчи юмор, шуомы, шулдыръяськон, со бадӟым инты басьтэ огъя традиционной культураын, малы ке шуоно, серекъянлэн вань сыӵе аслаз магической вашкала кужымез. Серекъяло пӧртэм сыӵе серекъятӥсь кырӟанъёсты кырӟаса, шуомы, соослэн пуштроссы, удмуртъёс шуо сое визьтэм пуштросо кырӟанъёсты. Отын аслаз кужымез, аслаз кулэлыкез, со данъяло соос озьы адямилэсь, кышномуртлэсь но воргоронлэсь нуны сётыны, вордыны быгатонлыксэс. Со улонын самой ӟечез лыдъяське. Серекъян юон дыр бере серекъяськом. Пиосмуртлэсь но кыльыны турттӥськом, йӧн кык полэс керттылӥсько, куинь полэсэз но луэ, кык полэс штанэн. Ну, кышномуртъёс всё равно вормиськом, дэмен зӥбиськом но, кылиськом но. Сыӵе законэз ук солэн, нош пӧрмаськонэз вань бере кашалэн. О, но озьы ик турттӥськом, кызьы ке косӥзы пересьёс. Тӥни али верад кадь ук ай, йыр вылаз пуксьыса, штанзэ кыльылӥз. Сое чылкак уд вера ни. А ма уд вера? Ну, одӥг воргоронэз зӥбыса, кышномуртъёс, йыр вылаз туж кужмыз выдыса, соизлэн куанерлэн вырӟылэм уг луы ни. Штанзэ пертчылӥзы но, кочергаен кыскизы арберизэ. Писэез лэзизы матэ, а писэ кариз но пегӟиз. Тӥни сыӵе адӟем. Писэй но кошкемаз. Писэй но кошкемаз. Вашкала адямиос оскизы серекъям маскаръяськемлэн выль улон сётэмезлы. Кемалась-кемалась сардо шормуӵын арлыдо адямиосэз виылӥзы. Та йылолзы дыръя адямиос зол-зол горизы. Соос оскизы: пересь адями кулоз, нош серекъянэн ӵош солэн лулыз вож нуные пыроз. Удмурт нуны сюанын но озьы ик. Татын одно ик нылпи вордыны быгатӥсьтэм семьяысь воргоронлэсь штанэзэ кыльыны тыршылӥзы. Озьы ик серекъяло соос. Лушкем ужамы уж кыре потэ, пе, тазьы ужаськом но, люкы тазьы. Адӟытэм потэ десянь сэрен. Данъяськом. Данъяськиськом. Тани тӥ вераны кутскиды ни вал со нематериальной шуиськись ӧр сярысь, со нематериальное культурное наследие. Вот, мыным потэ, удмуртъёслэн-то со кылемын. Кылемын со, кылемын. Тани ӟазег сиён, вӧсям ӟазегез азьло сикемын вал ук. Вот со ведь тоже милям вунэмын ӧвӧл. Со туж умой утьыса возё Лонки-Ворцы муниципал кылдыт. Со сцена вылын яке со гуртазы? Со прямо озьы ик сикемын со, ӟазегез вандыса, пиосмуртъёс гинэ мыно. Вот сыӵе со, быдэс милям тоже со гожъямын, описать каремын со, лэсьтэмын, но со утьыса возё, отчы кышноос мыно вал ук. Вот именно со не озьы медам луы мероприятие понна, как театрализация, что, а кызьы вал со азьло, тани Лозголюк муниципал кылдыт возьматэ, кызьы йӧ келя соосын, со озьы ик кылемын со, йӧ келяны мыно быдэс гуртэнызы, со отын сыӵе троссэ можно вераны, и сое егитъёс учкыса, пиналъёс учкыса, сое тоже валало, что со умой, сое возьыны кулэ, сое утьыны кулэ шуыса. Троссэ котькуд муниципал кылдытэз можно вераны, тани Сундур муниципал кылдытын турнаны потто егит нылъёсты, егит параосты, тани азьло озьы ик вал ук со, кузпалъясько ке, соосты, егитъёсты потто вал турнан дыръя, турнан дыр шуыса. Тӥни вот сыӵе, и мон шумпотӥсько, что коть ми ортчытӥм ке куинь ар талэсь азьло сыӵе именно фестиваль, а мар-а шуод, сыӵе конкурс, ӵошатскон котькуд муниципал кылдыт, но возьматыны кулэ вал со не сцена вылын, а сое возьматыны кулэ, кызьы вань со, а не театрализация вылэм со лэсьтыны, а кызьы сое азьло ортчыто вал, кызьы асьмелэн выжыосмы сое ортчыто вал, кызьы сое утё вал. И вот со туж умой пӧрмиз и... А кызьы собере соос возьматӥзы, сцена вылын ӧз возьматэ ке? Сцена, вот, например, веме корка миськон. А то есть тӥ потады со муниципал кылдытэ? Муниципал кылдытэ, комиссия потэ вал, учкиськом вал, и со быдэс праздник, тани корка миськон вал, озьы азьло веме лэсьто вал ук, тани корка лэсьтыны но веме, корка миськон, вот муниципал кылдытын, например, Кабачи гуртын кылемын на корка миськон, соос корка миськыны ветлӥзы, быдэс люкаськыса озьы, борддоръёссэ миськизы-а, мар-а? Быдэс коркаез, борддоръёссэ, ваньзэ мисько, озьы кызьы вал, озьы ик соос лэсьто. И со мыным туж шумпотымон со, и сое ведь егитъёс, пиналъёс адӟо, и кыӵе ке но соос, наверно, сюлэмзы тоже бугырске со, кызьы асьмелэн выжыосмы уло вал, кызьы ӵош уло вал. Али ведь туж бадӟым забор пуктылэмын но, кортаськиськом но, всё, огмес ог но адӟиське ни, а ведь азьвыл со ӵош, парсь но ӵош вандо вал, ваньзэ ӵош, гуртэн-гуртэн озьы каро вал. Кыӵе эшшо азьпала вамышъёсты тӥляд на, тӥни та ваньзэ, может быть, огазе люкан понна, утён понна, калыклы возьматон понна? Ну, мон малпасько. Мон валасько, тӥ улӥськоды али юбилеен. Котькуд аре дасяськом, тани ми али сое, вунэтэмын вал ини со Троицаез, куарвосез, ведь сыӵе марым уг ни ортчытъяло огазеяськон понна, а ми сое али ортчытӥськом ӝытазе, прямо мыныса шур дуре, егитъёслы, не мӧйыослы, а егитъёс мед тодозы шуыса. И трос малпанъёс мынэ, чтобы котькуд аре маке но выльзэ, маке но тодонъя мед луоз, со шоу-программа медам луы, а со именно валамон, валэктымон, тодон, малпанъёс трос, но тани тазьы ке ужамы, малпаськом, мукетъёсты но сэрттом-пертчом ай, утём. Но ведь секыт ук, малпасько, со вашкала йылолъёсты, ну, туала улонэ пыртыны, туала улонлэн же куронъёсыз кӧня ке мукетъёсгес ни. Куронъёсыз мукетъёс но, со, мон потэ тазьы, ваньмыз потэ со ми бордысь, культура удысын ужась бордысь. Соос ке быгатоз, соос сое каризы ке сыӵе ярамон, кыӵе ке но сыӵе пуштроссэ ке сое золомытӥзы, умой ке лэсьтӥзы. Ведь соку адями лыктоз дорад. А тазьы гинэ потӥд ке, ачид ке номырзэ уд валаськы, и калыклы ке, егитъёслы ке валэктыны, егитъёсты ведь борды кыскыны кулэ, быгатыны кулэ. Соосты ке быгатӥськод кыскыны, со туж умой. Туж бадӟым тау тӥледлы ми доры Игра ёросысь вуэмды понна. Матысь ӧвӧл. Туж бадӟым тау тунсыко вераськон понна. Давай. Тунсыко интыын асьмеос улӥськом. Туаеныз ӵош али но бордамы вашкалаосынымы кельтэм люкам шыкыс но. Нош отын кылмы но, сям-йылолъёсмы но. Сое умойгес валаны кутскиськод, удмурт кылысь кытчы ке палэнэ потӥськод ке. Соку мӧзмиськод мамаен пыжем перепечлэсь но, нуналлы быдэ нылы шуыса лякытэн ваземезлэсь но, песянайлэсь кылем пужъятэм дэра ӵушконэзлэсь но. Со тынад котькуд улон нуналад пыӵамын, соин дорын солэсь дуно луэмзэ, кужым сётэмзэ уд шӧдӥськы. Таин ваньмыз. Пумиськом арня ортчыса табере ик. Ӟеч луэ.